I si bo kia, e wowonan por sera tambe un rato. Rosea aden. Yena e pulmon. Rosea afó. Kalma e kurason. Inhalá konsiente. Ekshalá, kalma e mente. Inhalá mas. Ekshalá mas. Bo rosea ta bo gota di pas. Un rosea no ta nada ki ora bo tum'é semper e ta refrescante, no? E ta manera un vitamina. Welcome, mi ta spera bo ta sinti bo ameno y cla pa e episodio di awe cu ta nos soñonan. Den mi carera spiritual, profesional, semper e soñonan a captiva mi y mi sa cu tin hopi su tras. Ora nos pega soño no ta djis drumi pa refresca, pa regenera, pero tin hopi mas cos ta pasa y loke mi a siña ta cu soñonan ta un ta duna mensahe, no? Y mi a siña tambe pa duna atencion na soñonan, skibi nan y mi a yega di topa hendenan cu ta specialisa den interpreta soño, pero esey ta hopi tempo pasa. E ora mi a topa nos invitado special cu mi sa di dje cu e ta E tin e don di interpretá soño. Mi ta bai introducié di biaha y mi ta hopi contento cu mi a top'é pasobra cu e ta kinan, pasobra e tema aki ta hopi profundo, tin hopi aspectonan na dje cu y e ta un informacion cu hopi di nos no no tin acceso na dje. Ok, nos invitado special. Tin mas ku 30 aña di eksperiencia di traha ku soño. E tin e don di interpretá soñonan i e ta guia hende ku éksito den esaki. E tin doktoral den Clinical Psychology i Arbeids en Organisatiepsychologie. E tin ekspertisio den Shadow Therapy i Shadow Work basá riba trabou di soño. Tambe e ta hasi in-depth psychological therapy, anto esaki ta pa sana strukturanan profundo den bo unda a trauma a wòrdu okashoná. I el a traha komo psikoloog na DVG, ipa i Universidat di Aruba. I awo e tin su mesun sentro mas ku dies aña. Esnan ku no a wak e social media awe, boso sa ken e ta? Wel, e ta Dimitri Hali. Hopi felis di ta ku Dimitri awe. Ban skucha Dimitri. Welcome Dimitri. Masha masha danki Shandy pa e invitashon i manera bo a bisa e ta un topiko hopi profundo i mi ta spera ku por hasi hustisia na dje awe. Ah, bunita. Esei ta e intenshon. Dimitri, Komo ta sinti bo awor aki? Hopi bon, hopi bon. E set up ta tremendo. Si, masha pabien ku boso luga. E ta hopi nice i bo a pone un ambiente hopi special. Sigur sigur. Ai si, hopi bunita. Si akinan na Canal 90 nos tin e vision di e wellness, anto e no ta djis informacion, e ta E feeling den e studio mes tin bon curason aki denan cu amor pa comunidad y nos ta kinan pa haci nos best pa e comunidad bay dilanti y pesey bo ta e awe tambe akinan. Mi tin diferente pregunta. E pregunta cu mi ta gusta habri cune ta un tiki personal, e ta kico ta duna bo pas, Dimitri? Esey ta un pregunta hopi importante. Bo sa, Eigenlijk e ta un tópiko hopi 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 importante pa mi i den mi manera di traha tambe. Dus un di mi ban bisa e lo mi no yama e meta pero un di e efektonan di e sistema ku mi ta usa ta pa nos alkansá pas interno, bo sa? Dus E lokual ami ta yama e shadow work, in and of itself ta un manera pa yega na pas. Dus e ta, por ta despues mi ta splika kiko shadow work ta, pero mi ta usa esei pa Pa mi yega na e e pas. I kiko bo ta hasi presis? Den e shadow work? Si, wel e ta basa riba reflexion propio, zelfreflectie. I tin hopi di haber ku projections, dus ku bo ta bira conscious di kiko bo ta proyectando. Anto esei ta manera hinka bo bek den bo mes. Pa pone un tiki simpel. Pero e e ta, mi ta kere bo por kasi bisa e ta un sorto di meditashon. Pero a base di e lokual ami ta yama ta e shadow ta aspektonan di nos mes ku tin bia nos tin e neiging di purba di skonde nan. Ke men den e meditashon ku e shadow work bo ta bai na e areanan ku normal bo ta skonde pa bo ta bai den dje. Korektamente. E ta e ta e ta bo sa ora bo logra pa touch ku e areanan ei den bo mes ku bo tin nan un tiki reprimí e ta sinti Como un alivio, un release. Sí, pasobra bo ta liberá un parti di bo mes cu ta por ta atrapá, pegá. Exactamente, exactamente, sí. Anto dus e ta, mi ta haci y mi ta encurashá mi clientenan pa haciele un práctica diario. Dus e tin cu echt bira manera, un manera di biba. Wow. Bo sa, dus tin, y tin hopi diferente angulo na con bo por get in touch cu bo mes asina. Bunita, caminda ta haci algo cu diario ta bon pa haci pa un touch base cu bo shadow. Hopi Pasobra hopi importante. biaha hendenan ta haci esey ora tin un problema, ora tin un crisis y ora por ta bay, pero eigenlijk e ta algo bo por haci tur dia dus. No, e ta, e ta Exactamente, na medida cu bo ta bay ta creciendo den e bayame e arte di reflexion propio, si bo ta keda aumenta diario y otro nivelnan mas profundo di practiké, no? Pero e mester bira algo diario, si no bo ta perde e touch atrobe. Yes, mi a gusta con bo yam'e arte di reflexion propio. Sí. Pasobra e ta manera un arte. E ta un arte, pasobra bo sa ciencia no ta logra pa touch cu e nivelnan aki mas fini di consciousness. Bo sa ciencia ta eigenlijk hopi rough. Dus nos ta papia mas di un arte. Arte ta haci mas, e ta un miho, como ta bisa, herment pa papia di e area aki. Sí. Y e ora bo ta bisa arte e no ta algo linear, e tin hopi aspecto, bo por bay hopi direccion y pa cada ken e ta unico, mi ta imagina. Exactamente. E lineariteit ey ta eigenlijk malo pa e area aki. Paso e ta e area aki ta mas paradoxical, osea mas circular, mas si, anto eigenlijk arte ta e e miho herment y idioma. Bo por bisa bo sa pa bo por haci e practica aki bon. Si, bunita, bunita. Si, si. Y un pregunta mas. Bo tin 30 aña den e trabou aki i tambe personalmente bo ta aplik'é. Kiko a hiba bo pa ta akinan awe den bo práktika ku esaki? Unda el a kuminsá? Kiko ta e kosnan ku a spark bo pa yega na traha ku soño? Ey, esei ta e pregunta grandi. Esei ta un pregunta grandi i Ta di largo. hubentut of algo spesífiko a pasa, bo hay un eksperiencia of un guia? Bo sa, e kos ta ora mi tabata studia, ora mi a bai studia. Entonces esei ta kuantu aña? Sorry? Kuantu aña bo a bai studia? O bo ke men kuantu aña ami tabata tin? Aha. Si, despues di high school. Ok, dus. Si, bo a bisa por ta un 18, 19 aña. 19 aña. En okay. bai stu sí, ora mi bai studia, pero eigenlijk ora mi tabata, dus den bo estudio bo no ta haña masha hopi kos riba soño. Bo sa den E estudio di psicologia bo ta papiando di? Ja, ja. Eigenlijk e ta mas un area. despues di bo doctorado. Dus e no ta un area ku bo ta bisa profundisá den dje den bo estudio di, bo sa, di psicologia eigenlijk. Einan bo ta mane konosé ku e, bo ta sera konosí ku e kampo. Pero eigenlijk ta despues ora mi a bai hasi un PhD, e ora nos a yega na puntonan pasobra mi ta bai, mi mester menshoná Carl Jung. Carl Jung ta manera e fuente inspirador di mi trabou. Anto dus den ora mi ta studia nos bo ta haña un keuzevak den Carl Jung, bo no ta haña masha kos, ta despues bo por Dus bai. e ta ta algu ku bo por a skohe. Bo por a skohe pero bo no ta bai den e profundidat ainda, pero den e PhD mi a mane einan mi a yega riba un crossroads unda mi mester a kis si mi ta sigui ku Jung of mi ta sigui ku e e manera e siensia, dus onderzoek en siensia. Anto long story short mi a kis pa Jung. Dikon? E ta un korekto, bo sa, paso sem, bo sa ora mi a topa ku Jung den mi estudio mi a mi a sinti Ful estudio pa mi tabata algo hopi mecanico. Bo sa, hopi en tabata mishiendo cu mi deep ainda. Pero ora mi a topa cu Jung, mi a sinti cu esaki te, bo sa, e persona aki si ta locual mi tabata spera. Dus di haña den e estudio. Anto pasobra Jung ta bai den e inkonsiente, the unconscious. Bo sa? Dus anto esei ta eigenlijk tambe e parti di soño. Soño ta bai den bo inkonsiente. Anto ora mi a bai den mi PhD, mi mester a kis. E profesor a letterlijk bisa mi, Òf ta Jung òf ta nos. No, serio, e ta. E tabata un un momento hopi clave pa mi, paso. Y no facil parce mi. No, paso si mi a sigui e track tradicional lo mi ta awor aki un profesor na Hulanda den un of otro universidad cu no tabata, pero Jung tabata ta e, pero interesante pa e dus mi a kies pa Jung y anochi ey. Mai un soño. Anto den e soño ei, Jung a aparesé. No, serio. Anto, mi no ta gaña bo, letterlijk el a bisa mi, Mi ke hasi un proyekto ku bo. Wow. Dus mi tin un konekshon kuné mes. Por ta por splika pa esnan ku no sa ken ta Jung, ami sa di Carl Jung pasobra mi a enkontr'é den e den mi estudio. Por a splika kiko e ta i kiko e ta hasi en het Sí, no, Jung, in het heel kort, Jung, ban bisa Jung i Freud ta e dos tatanan di sikologia. Pero nan a separá, pasobra Freud tabata hopi den un sistema patriárkiko, Un sistema eigenlijk niet zo vrouwvriendelijk y pero e tabata e ta e tata y e ta esun cu Europa e ta mas mainstream na Europa y Jung tabata mas bay den e simbolismo e femenino e soñonan anto Freud a descubri e inconsciente weliswaar y e tin cu wordo credited kesey. Pero Jung a bai mas diep. Jung a wak ku e inkonsiente no ta djis un repository di konan ku nos ta repress, un un vault unda bo ta pone tur bo konan ku bo no ke deal ku nan. Jung a wak ku e inkonsiente ta algu hopi mas kreativo, hopi mas powerful, eigenlijk e esensia. Pero dus e ora Jung a bai ta bai hopi mas diep den e simbolismo, e mitosnan den e e parti femenino. I akinan ta e klave, e ta bai mas den e parti spiritual. Ja, ja. Anto tempu mi tabata studia, mi ta kòrda un biaha un profesor a bisa mi algu mi mester kont'é. Anto el a bisa mi, Paso pa mi e estudio na Hulanda tabata mucho mecanico. Dus mi tabata hasta bisa tin bia bo sa bo sa ta wak e ser humano y e mente mane un machine. E tempo ey caba. Dus ami tabata wak AI ta biniendo hopi tempo caba. Pero e ora un bia un profesor a bisa mi, "Dimitri, je hangt te veel naar het goddelijke." I komo un ama wan ama sinti manera un insulto. Pero e meneer eigenlijk e tabata algo tremendo. Awo, mirando atras, ku el e por a bisa mi esei, paso el a e parti ei ta bin bek serka Jung. Anto p'esei tambe Jung ta un sorto di un figura basta kontroversial. Paso e ta bai hopi den e spiritual i e e e i Hulanda ta hopi sientífiko. Dus e pero esei ta e motibu ku bo mi a sigui ku Jung eigenlijk, pa mi no bai mucho largo. Sí, sí, sí. Ke men tabata tin un inspirashon eigenlijk, un calling mas profundo. Kompleto. E tabata un, esei ta e palabra, e tabata un calling. Ora mi a bai studia psikologia kaba e tabata un calling, pasobra mi tabata e ta mi tabata ègt sinti ku mi mester a bai hasi esei. Pasobra promé mi a bai hasi ekonomia, pero esei no tabata, mi kier a ègt bai den e paden di e hende, bo sa. Dus no, anto. Pero Jung tabata the big calling, korekto. Dus for mi bida eigenlijk ta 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 ku Jung. Bunita, bunita. Sí, bo a menshoná inkonsiente. E inkonsiente esei lo ta e subconscious i e onderbewustzijn? Bon pregunta. Paso, sí, kon bo ta, paso e papiamentu ta un tiki limitá. Anto pa komprondé, pasobra un djis nos ta bai schuif den e parti di e soño, pasobra e soñonan ta pasa den bo subconsciencia, inconsciencia, pero ban papia di e nivel ei, kico e ta y dicon e ta asina importante? Sí, e bon pregunta, paso eigenlijk hende ta us'ele interchangeably, right? Nan no ta, tin bia nan ta bisa subconscious, nan ke men unconscious, pero eigenlijk e unconscious ta mas ku e subconscious. Paso e subconscious ta mas, ban bisa e parti mas superficial di e unconscious, pero unconscious ta bai hopi diep. Te ke e soñonan ta bin di e unconscious? E mas abou ku subconscious? Sí, eigenlijk sí. Pero bo tin soñonan ku ta, ban bisa ku bo ta verwerk e dagelijkse indrukken. Nothing mucho diep, pero e unconscious ta e parti mas profundo i bo tin mas leu ke esei bo tin e collective unconscious. Esei ta e parti pa bisa ku nos lo yama teknikamente spiritual. Esei ta bai den vanuit e psikologische di Jung nos ta drent'é asina pero den otro área lo e wòrdu yamá en bèrdat lo e parti mas energétiko, energy, i spirituality. Pero Jung a explore it vanuit vooral e soñonan na un manera psikológiko. Sí, ban papia di e bo a bisa ora mi a papia ku bo, ma e hopi interesante, hopi kos ku bo a bisa ku soño ta e yabi pa éksito i e ta esenshal pa eksplorá bo mes, pa krese i deskubrí asta mas dimenshonnan. Awor, bo por splika esei? Dikon, kiko soñonan ta eigentlik i dikon e ta e yabi? Wèl, e ta yabi den dos dos manera. Pasobra e ta e yabi di e éksito di mi trabou, pasobra ora bo bai hasi terapia, e e e standaard therapievorm na Hulanda ta mas nan ta yam'é cognitieve gedrags, dus cognitive behavioral therapies, ku ta djis ku ta mas e cognitieve, dus e ta mas e conscious mind. E no ta bai den e unconscious. Anto bo por bisa ora bo bai den e soñonan, un verdieping ta tuma lugá den e terapia ku bo no ta logra den e kognitive. Pasobra kognitive ta mas, ya, bo ta keda purba di kambia kon bo ta pensa, pero nos idea vanuit e dieptepsychologie di Jung ta ku bo inkonsiente ta determinando ki bo ta pensa. Ke men e ta mas diep. Ke men bo por, si bo purba di kambia djis e pensamentu so, bo no ta touch ku e diepere lagen eigenlijk di unda tur kos ta bin. Yes, pues e pensamentunan ta superficial, bo por keda hunga kuné na e nivel ei, pero pa ègt por ta desmantel'é i ègt transform'é bo tin di bai diep. Exactamente. Anto esei ta e soñonan. I kon esei ta traha? Ki bo ta hasi ku soño? Kon kon bo por us'é? No, p'esei mi, or mi ta simplemente bo tin ku purba kòrda bo soño i skibi nan. Anto antes mi tabata bisa manera mi tabata mas shy, mi tabata bisa ta opshonal si bo kier bo por skibi bo soño etcetera, pero awor aki e ta e ta algo it's a must si bo kier yega mas deep den bo mes. Anto hopi di manera bo a menshona awor ei hopi di bo traumanan, hopi kos ku ta hopi esensial den bo ser, ta den bo inkonsiente. Fo'i unda e soñonan ta sali. Eksaktamente. Ke men e soñonan ta bai saka e konnan ei ku bo paso hopi bia nos ta stiwa kos den un box ku nos no ke handle ku nan. Bo a bisa bo a wòrdu abusá komo mucha. Bo no ta bai kòrda esei, bo ta bai put it. Dus hopi bia ora nan ta bisa get over it, wat e lokual nan ke men ta ba logra pa hink'é den un kashi, un plekje geven. Pero e t'ei. E ta keda. I kalke trigger ta sak'é. Ke men e úniko manera eigenlijk pa bo ègt bai den e profundidat pa process i heal na e nivel ei, ta soño. Dus mi ta bisa hende letterlijk kuminsá skib kòrda i skibi bo soñonan. Esei ta manera un promé stap? E ta un promé stap, sí. Wak un ta tur hende ta kòrda. So tin hende ta bisa, Ami no ta soña. Korekto. Ki Dimitri ta bisa di esei? No, tur hende ta soña. E kos ta ku bo no ta kòrda nan pasobra bo no tin e focus ei. Bo sa? Pero momento ku bo kuminsá, bo sa ki mi ta tende hopi? Hopi hende ta ku no ta kòrda, nan ta bisa mi momento ku nan kuminsá ku mi, Pam, nan ta kuminsá kòrda soño. Pero pasobra, bo sa dikon e ta, e ta, e ta e parti mas esensial di bo dia, dus bo ta konektando ku e parti mas profundo di bo mes. Dus bo sa. Manera bo bèrdat, bo esensia. Bo bèrdat, bo esensia. So bo ta laga e drama di e dia, bo ròl, tur kos, bo ta bai full paden. Completamente. Tin algo bo por haci prome cu durmi pa manera eg yega einan of pa corda? Tin tipnan? Well, hopi, pero bo sa e parti cu nos a papia di reflexion, shadow work, e esey si bo haci el e bon durante bo dia, bo ta bay soña, corda bo soñonan y bo ta bay soña mas prolifically, dus bo ta bay cuminsa, tin hende ta soña hopi. Dus e ta e ta un ta tur hende ta meskos. Tin hende ta produsí pa un anochi hopi soño. Kuantu ta promedio di un hende doorsnee mens? No, Kuantu soño? Si bon por Si bo no average por it. no? No, e ta ègt kada hende ta ta uniek. Oké, interesante. Pasobra studionan ta mustra ku un hende tin Dje 5000 pa 50.000 pensamentu pa dia. Wow, right. Dus I wonder e soño cuanto e ta den getal of bo no por bisa asina. No, no, pasobra si e ta e ta mucho e ta tiki peligroso pa average it out. Yeah, yeah. Pero bo ta soña hopi pa kada anochi pero bo no ta kòrda tur kos. I tin bia ta bon tambe pasobra bo por kòrda tur kos. Tin hende, mi a yega traha ku hende ku ta kòrda asina hopi ku nan por a keep up kuné. Dus bo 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 sistema mes ta filter pero en bèrdat e ta tur anochi i bo sa ora ora bo por konektá ku bo soño i bo por konektá ku su nifikashon, pasobra esei ta e yabi, algu masha inkreibel ta sosodé den bo mes. E ta komo si fuera bo ta touching ku un parti hopi dip i hopi speshal den bo mes. E gevoel ta hopi inkreibel ora ta manera bo a bin bèk kas. Anto esei ta pasa den e soño, Dimitri, òf pa su mañan ora bo ta skibi anto pa komprondé anto bo ta den bo reflekshon? No, E soño, bon pregunta. E soño mes is eigenlijk e soño mes ta medicine. E soño mes, paso si e soño ta bai hiba bo kamindanan ku bo mester bai den bo mes. Dus mi ta duna bo un voorbeeld. Bo a misa den dia bo tabata muchu hyper, manic, hasiendo konan un tiki deskabeyá. Bo soño e anochi ei por hiba bo den un sorto di pániko. Un miedo pa balansa bo. Dus e soño mes ta medicina caba. Paso ke men e soño, e panico di e soño ta mane un healing reaction? Si, e Di paso. bo bo turbulencia di dia? Correctamente. Oh, ke men no ta malo. No, esey ta e cos. Mayoria hende cu ta binse camina ta keda un tiki asombra cu ami ta wak hopi lihe den e soño. Ku e ta algo benefisioso, pero e persona mes por wak e manera ami no ke wak e kos ei. Pero ami si ta wak, dus einan bo ta wak tambe ku e kurpa i e mente ta un self healing mechanism. E palabra mechanism ei no ta bon, e ta un art. Pero dus bo bo kurpa i bo mente ta heal. Su mes. Bo sa ora bo kaña kòrtá e ta e meta kura? Bo sa, esei mi ta bisa den tur mi kursonan, anto nunka mi a konekt'é ku soñonan. Esaki ta un momento di di realisashon. Ey! Yes sir! No, pero. Profundo. Pero I bo love sa, this. no, but ey, bo hende ku ta Kuminsá, Ora nan kuminsá kuné, nan ta get hooked on it in a good way. Sí, Pasobra nan ta sí. kuminsá wak ku, dus un otro voorbeeld, no, e ta e ta un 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 guia. Dus tur anochi bo ta wòrdu guiá di paden. Anto e ta bin di, awor ta bin e ku the movie maker of the dreams. Ta bo ser, bo self, bo deepest self, bo core, ku sa tur kos. Esei ta e bo misa e chispa divino. Dus bo ta hañando guiansa from the highest level di bo mes pa ku bo mes tur anochi. I e e e e power di dje ta ku e ta bin di paden. Bo sa, mi a pone un quote awe, mi si no ta hera. I m'a kompará e Chat GPT, awendia hende ta bai asta puntr'é ki nan soño ke men òf nan ta bai den terapia kuné e kone. Pero eigentlik e ta un semehansa di e soñonan pasobra bo soñonan ta bin di e self ei, hoofdletter S, Atman, ku ta Un parti di locual nos ta yama e Sofia, cu ta e feminine God, e banda femenino di Dios, cu no ta bin for den misa, pero e ta ey. Pasobra bijvoorbeeld den India bo ta haya e parti femenino den di Dios. Anto, dus bo ta hayando, esey ta the true oracle. E Sofia, ku ta e wisdom di of God. Ke men. I tur anochi bo por konektá ku Bo ta esei. konsultando kuné. E ta manera ora bo ta bai drumi ta algo hopi glorioso eigenlijk. Danki. Lugar di djis pega soño kon ku ta, bo ta manera ey mi ta bai na Dios of mi ta bai na Danki. mi true self. Manera Danki, mi ta haya danki. gana p'e anochi bin awe pa mi wuu Sí, hasi pasobra hopi algo. hende ta hopi hende tin difikultat pa drumi. Esei mi kier a puntra ki bo ta hasi pa insomnia ku Sí. kosa pasobra bo ta bo ta eigenlijk mis e konekshon ku esensia ei, e problema di drumi ei of tòg hasta ku problema di drumi drumi un ora un ora i mei bo ta tòg. No pero bo ta dale eigenlijk mayoria di nos problemanan ta bin door di e carencia di conecta cu e kern ey. Anto awendia nan ta djis studia sintoma na un manera masha mecanico pero ora bo bay wak den e profundidad di e ser humano eigenlijk ta e carencia di e conexion cu nos mes y nos mes mas profundo. Esei ta krea e síntomanan, bovòrbeeld depreshon. Awor aki a sali na kla ku depreshon no ta bin dor di un imbalanse kímiko den e selebro, un narativa ku nan a usa pa desenia. Ku ta hormonal dus. I ku nan a usa komo preteksto, argumento pa medicate. Anto awo a sali na kla kos ku nos ta papiando hopi aña kaba, pero awo a wòrdu ban bisa konfirmá ku depreshon no ta bin dor di un un imbalanse kímiko. Di unda e ta bin? E ta bin dor di un deskonekshon ku nos core, e esensia. Dus hopi kos ta bin dor di, bo sa ku e e den e mitologia mitologia griego e figura di Asklepsios ku ta eigenlijk di kual e staf médiko ta bin, bo sa bo ta wak e medisina ku e kolebra. Un trident asina. Right. E ta manera un staf ku un kolebra, dos kolebra, awo bo ta wak den tur farmasia. E ta e ta e logo di medis, imagina bo, e logo di medisina. Pero bo sa di unda e ta bin? E ta bin di e e figura ei ku tabata maneha un slaaptempel. Dus e klínika originalmente, òf e hospital, tabata un lugá ku hende ta bai drumi i den nan soño e kolebra ei ta bin representando healing pa via soño saña nan. Esei ta e orígen. Hopi interesante. Sí, awor el a bira algo otro, pero djis pa wak ku e soñonan ta e esensia. I djis pa bisa, bai riba aki pa bisa un rato lihe, ora bo wak asina, bo soño ta bai drumi ta un ritual. Sí, e ta algo hopi sagrado eigenlijk. Bo no tin mester un píldora, basta bo ta, bo kier bai konektá ku e mundo. Bo ta habrí p'e. Full y bo ta anhela y bo sa e ta bay sona straño pero bo miho trabounan y bo miho bida ta sosode den bo soñonan. Pasobra ami ta move y yuda mi hendenan via mi soñonan. Esey ta un unda mi kier a bay den dje tambe paso mi ta skibiendo e stapnan no so shownan mi ta haciendo aantekeningen aki nanan so pa conecta cu bo soñonan un cuminsa cu reflexion dos skibi bo soñonan tres compronde e significancia. Anto e nan nos ta bini. Tur e simbolonan, e hendenan, e bestia, e koló, e ami a komprondé ku tur tur detayes den e soño ke ke men algu. Anto kon bo ta hasi interpretá? Oke, awendia tin Dream Dictionary, blo bai ChatGPT òf online, pero ban bisa promé ku internet tur e konan aki, kon un hende ta hasi interpretá kiko e soño ke men? Kon bo ta yega na sa? Bo mester tin un eksperto manera abo òf un don òf kon un hende ta logra interpretá? Pasobra ami tin hopi soñonan interesante ku mi a skibi i te awe ainda mi ta wonder. Dus ban papia di esei, e simbolismo. Hopi bon, hopi importante i e no ta fásil pero dus e ta pues si mi ta haña hopi hende ku ta bisa ku mi ku lokual ChatGPT ta bisa riba nan soño anto e ta un asesinato di e pober soño. Wow! Si paso bo tin un komende nos ta nos ta trahando kinan ariba e to e e veld di e alma ku bo sa ban ta serio bo mester di un hende hopi profundo ku bo un un gids un machine it's e ta si e no ta e no por i e ta algo hopi intuitief hopi diepgaand pero mi ta duna bo si e e e simbolismo e problema di e simbolismo ta mi ta bai purba slik'é mas korto i simpel pero pa bo komprendé e simbolismo di e soñonan bo tin ku komprendé kon ful e mente, alma i e ser humano ta hinká den otro. Ke men bo bin djis bisa un flor ta esei. Bo tin ku bai, si, dus ful e kaminda ku Carl Jung a map den kiko ta e propósito di e ser humano i pakiko nos ta aki, right, i kon nos ta hinká den otro. Dus e ora bo ta bai wak ku lokual e tabata yama individuation, ku ta e kaminda pa bo bira ken bo ta, pa bo realisá bo mes, self-realization. Ya. Einan bo ta bai haña e struktura di e simbolismo. Dus e ta tuma hopi aña i hopi profundisashon ku bo ta komprondé e esensia di kon nos ta hinká den otro i kiko nos ta bin hasi kinan. Ke men bo no por den bisa un bijvoorbeeld no un ChatGPT ta oke kiko ke men ku bo bai un kasamentu. Anto nan ta bai hopi letterlijk me bisa ah dat betekent dat no pa bo ta otro ku pa mi depende unda abo ta. Dus e e einan anto bo banda di esei bo mester di un don. Ami tin un don, ami no tabata sa, pero mi soñonan mes a bisa mi. Pero ta bin aserka ku e ta common sense tambe. E no ta un eksperto style di un sientífiko. Ora bo bai ariba e nifikashon, e persona mes ta bisa het klikt. Dus op een gegeven moment e persona mes por maneha ku su mes. Pasobra bo ta dun'é sierto informashonnan di e soño, enton e mes ta e mes mester haya e kontesta? Wèl, no, sí, pero mi ta yuda, right? Pero e ta mas un gids di unda bo ta bayendo den bo mes i bo inkonsiente. Anto. E persona e ta algo hopi e ta asina common sense ku e ta straño pasobra den siensia bo ta bai den un idioma virtual hopi teoretiko dus teoria no pero e idioma di e soño ta hopi praktiko e ta manera asina praktiko ku E ta common sense. Interesante. Bo sa ki mi ke men? Si, e ta un idioma, paso e simbolismo e ta asina hidden in plain sight ku bo por wak paso bo ta buskando muchu liu. Muchu deep. Pero e ta ei den bo kara. Mi a skucha ku, ma ma gusta tambe ku Dimitri bo a bisa ku un simbolo ta bisa hopi mas ku palabra. Of. Mi a gusta esei hopi. Sí, bo sa Por ora, splika esei? sí, ora bo bai den e simboli, simbolismo, ami ta kere ta e idioma mas divino, mas completo cu nos tin. Anto eigenlijk nos idioma, manera nos ta papiando, ta 10% di kico e simbolonan por comunica. I ku símbolo nos ke men kon imágennan, tur kos ku ta aparesé den soñonan. Tur kos, manera flor, Un auto, un cas, pero bo sa ken nan tin e e feeling pa simbolismo? E hendenan cu ta traha movies. Paso cada cos cu nan ta pone ke men algo. Dus nan tin e don ey, bo sa? Un un gota, un un co nan ta, dus un pelicu, manera bo a bisa awor ey, tur cos tin un meaning. Sí, sí. Anto e meaning Ta bai na e esensia dje kos. Dus e ta bai hopi dip. P'esei simbolismo ta algu hopi divino. Paso e no ta wak e ko manera un opheto. E ta wak e manera un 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 simbolo ta algu bibo. Sí, Jung Jung a bai hopi dip den simbolismo. Anto dus e e e ser, bo ser bijvoorbeeld, ta e e e e simbolo mas importante ku bo tin. Pasobra e ta un sim simbolo so por yega na meaning, dus nifikashon. Pero siensia ta objectify. Dus bo ta perde e profundidat Sí, di pasobra e lugar di ko. kom, bo ta purba komprondé lugar di bibé i sintié. Danki. Esei tambe ta un otro parti hopi importante, korekto, ku des e símbolo bo por innerstand it so. Innerstanding, Sí, bo no por my word of the understand week. it. Yeah, Lo mi you need to skirbié. write that, sí. Paso, Wow, e, sí, I nos a, love bo it. sa, nos a, nos a, des, nos a saka ful un, un, un siensia nobo òf un idioma nobo. Pa hasi hustisia na e mundu ki paso e e sikologia ku ta basa su mes riba siensia e no ta bai riba innerstanding e ta bai na understanding. Pero bo por komprondé bo por innerstand un símbolo solamente ora bo wak den bo mes. Papia di kana den sapato. Ke men ba misa, m'a soña ku piská. Tin símbolonan ku ta universal? Ah, piská ke men tal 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 kos en general. Ta eksistí símbolonan universal ku men hendenan di kualkier kultura soña ku sierto bestia òf kualke kos ku ku e ta tin un universal meaning òf e ta ègt hopi individual òf relatá na kultura manera e aboriginalsnan tin nan dream world huntu kon nos ta A wak nan ta esei? biba den dreams, no? Sí. De, nan ta, nan dream world ta mas importante ku e mundo aki. Pero esei ta e indígenonan. E indígenonan en general ta biba den e mundo ei. Pasobra e mundo ei eigenlijk ta un otro dimension. Pero si, pa bisa bo, dus e ta algo hopi dinámiko i hopi, e ta kasi manera músika. Purba laga un músiko splika bo su músika, e e ta algo bon pa splik'é kasi, right? Pero si, bo tin bo tin símbolonan Ku tin nifikashon mas kolektivo, sí, sigur sigur. Bijvoorbeeld, e bo sa e fasinante ta ku kada kada kos den bo soño ta un representashon di bo mes. Kada kos, e obheto, Kada e kos. e paisahe. Bo ta komo na kimen einan bo ta Sí. drentando riba un tera sagrado kaba, pasobra kada kos ta Un símbolo di bo, bijvoorbeeld un auto. Si bo soña ku un auto, abo ta navegando bo bida, bo ta kondusiendo bo bida, right? I m'a komprondé di un hende ku ta ku ta interpretá soño ku, bijvoorbeeld si bo soña ku abo no ta kore e auto, esei no ta bon. Right. Well, e no ta e no ta bon, paso, pero bèrdat bo bo kier den bo mesun soñonan Kore bo auto. Paso ban bisa un voorbeeld, si abo ta patras di bo auto, e ora un otro hende ta driving bo bida pa bo. Abo no ta na timon di bo bida. Pero e co-pilot tambe ta importante. Ke men e no, bo sa, pero. Tambe ta un aspecto di bo por ta. Si. Of di un hende ku bo ta den un relashon kuné, pero pa bai un rato di besá e auto. Dus e soñonan i ku bo por biba ku nan komo bo guia, e outo ei e ta e ta yuda bo ku bo por navegá òf kondusí bo mesun bida, dus ku bo por outodeterminá bo mes. P'esei mi ta hasi hopi riba e parti di outodeterminashon di e isla. Paso e ta e ta e esencia di e individuo tambe. Paso abo tin cu ta determinando bo propio rumbo. Y mayoria hende cu ta bin cerca mi, nan ta soña bijvoorbeeld cu nan no ta driving nan mesun auto. Cu ke kico esey ke men? Bo no ta na timon di bo mesun bida. Bo tin otro hende ta eigenlijk determinando bo rumbo pa bo. Dus e ta di sumamente esensial ku bo ta parti di e terapia ku abo ta logra determiná bo propio rumbo. Anto e e yama from the inside out. I kon bo ta hasié dor di hasi akshonnan durante e dia òf den e soño mes? Pasobra tin bia bo ta skucha di e lucid dreaming pa bo lanta for e soño den bo soño pa guia e soño. Kiko kon Dimitri ta wak esei? Si, esei ta, si, hopi importante. Paso. Esei ta algo ku bo mester traha riba dje òf? Si. Ta sierto hende so por òf? No, nos ta yega einan. E ta parti di e, paso mi tin manera un spiral, manera un kokolishi, ku ta pone different stappen, no? Te ora bo yega na e center. I kada level ta un otro vibrational rate. Dus na medida ku bo ta kondus bayendo mas deep den bo mes, bo ta subiendo di vibrashon tambe. Ke men esei ta tin di aber ku e reflekshon, skibi soño. Right. Esei ta manera hisamento di vibrashon? Sí, tin Krese. tin shete steps. Ok, dus nos ta na kuater. Sí, pero no, pero ami ta No, mi sorry. ami ta yama nan un tiki otro, Sí, sí, pero sí. right, Sí, pero mira, pero e ta un proces, e ta un Sí. staircase, e ta un un Sí. proceso ku ta bai na un esencia, na un Sei te, centro. i pa bo i i pa bo yega un tiki mas deep den e e kokolishi ya bo por bisa bo a kuminsá manehá bo mes mihó. Pero ta duna bo un voorbeeld. Si ami bisa bo, Shanti, aba pone mi rabia. Mi no ta mi mi ta mi no ta conduciendo mi mes, abo ta conduciendo mi. Si mi bisa ami a laga bo pone mi rabia, mi tin un choice, right? Dus einan bo por wak e verschil di un otro hende ta manehando bo auto pa bo versus abo mes. Anto pa bo por bisa ami ta laga bo, mi mester ta den un reflexion, un estado di reflexion propio. Pero si mi ta den un estado cu mi ta solamente wak abo, culpa abo, reacciona riba abo, mi no ta den un estado di reflexion propio. Dus e e e stairway, e reflexion propio no ta djis un oefening mas. E ta un shift den nos settings. E ta un cambio. Nos tin cu yega ku nos por sosten e estado di reflekshon propio ku ta un derde persoon perspektief. Manera den video games, nan ta hunga den derde persoon. Dus pa bo por ta driving un mesun auto, bo mester por ta solid den self-reflectie. I es nos ta kere ku nos sa kon pa self-reflect, pero no ta bèrdat. Sí, e ta e ta algo ku ta abarká hopi hopi oefening i wisdom. Dus un ta zomaar i i e ta e kos ku ménos nos ta siña unda ku ta. Korekto, nos no ta siña self-reflectie, no. I bo sa, mi ta kere lokual abo se ta yama mindfulness ta eigenlijk un vorm van zelfreflectie. Sí, pasobra e ta presencia, sea presiente i konsiente. Exactamente. Sí, ta e base, ta konsiente. Sí, anto ki bo ta haña ora un hende bai mas diep den su flow di su spiral, e ta bira mas presente, e ta present. Si no, e no ta present. Anto p'esei bo ta wak ku e un voorbeeld, ora un hende ta riba droga psikiatriko pisá, E bo ta sinti ku nan no ta present. Dus nan no t'ei. Pero mayoria ku no ta bibando den e zelfreflectie no ta present. Presence ta algo hopi grandi. Sí. Ke men esei eigenlijk ta e esensia pa bo por krese den komprondé bo soñonan i tambe bai na loke mi a bisa di e lucid dreaming, bira konsiente den bo soño. Bai riba e lucid, pero Ay no, ban pone un ora mas di programa, pero nos ta yegando na e ultimo parti aki. Sí, sí, pero nos ta, het kort, kiko ta lucid dreaming? Nos ta fast forward na lucid dreaming. E ta, e ta hopi esencial, pasobra e tin di haber ku, dus ban bisa Ora bo ta mayoria hende ta pega den un loop repetitivo di nan soño, un recurring dream. Mayoria hende ta bisa bo, bo sa mi tin un recurring dream ku mi ta bai un sierto kaminda anto mi ta bo a bisa mi ta wòrdu abandoná. Anto ki ta pasa dor di e trabou aki bo por yega na kambia e recurring dream ku ta un sorti di lucid dreaming, right? Pasobra bo ta kambia e plot. Por, bo por okashoná un plot twist den e movie di e dream. Pero, dus e lucid dreaming ta parti integral di e proseso. Pero bo tin dos tipo di lucid dream. Bo tin esun unda bo ta purbando di kambia e soño, eigenlijk pa kore bai di e shadow. Oh, pa escape den bo soño bo ke escape. Sí, tin hende ku ta asina powerful mentally ku nan por escape den e soño. Pero e right lucid dream ta unda bo ta allow e unconscious pa hasi kiko e tin ku hasi. Anto si bo ride esei out bon, Tambe bo ta yega na un lucidity unda bo por cambia e arquitectura fundamental di bo soño cu ta vertaal su mes cu den bo bida bo por libera bo mes di cierto patronchinan cu bo ta keda ripiti y lo bo keda ripiti nan te ora bo haci esaki paso e trauma ta keda ripiti su mes den bo bida. Mayoria hende den nan soño, esaki ta otro landmark den e dream process ku nan ta na dado momento nan ta bin realisa ku nan tabata proyektando nan un ouder ariba nan pareha. Ke men unconsciously nan ta ripitiendo kiko nan a pasa komo mucha ku nan pareha. Ku ta eigenlijk e. e rason di tanto problema relacional. Pero dus e trabou aki por cambia y yega na lucidity. Pero by the way, ora bo bay den e derde persoon, zelfreflectie, ta un sorto di lucidity lanta. Si, juist. Right. Lucidity lanta. Hopi bunita. Wow, mi no por kere cu e ora ta bulando asina duro. El a Mas bai skibi di hopi cos dushi kinan, Dimitri. Si, masha inspirante mes. Pa nos completa, kico ta un conseho bo tin pa e pueblo tocante con pa conecta cu nan soñonan? Kico ta manera tipnan of mensahe cu bo kier comparti Si, awor wel, aki? bo sa e mensahe grandi cu mi kier comparti of transmiti ta cu mesun manera cu awo mayoria hende ta usa e medicamentonan psikiatrico pa verdoof, lo mi mi soño lo ta cu ful Aruba lo cuminsa practica soño e e e trabou cu soño. Y by the way no, e e nos hendenan ta hopi mas indigeno cu nos ta kere. Anto e E trabou di soño ta pas, e ta fit hopi bon ku nos hendenan. Nan ta nan ta soña di nan mes hopi i nan ta gusta traha ku soño. Pero e nan e trabou ta ku e trauma i e trauma ta okashoná e e problema di mental. Dus nos kuido mental mester bai riba e base aki eigenlijk. Mi sa e ta un soño grandi, pero nos ta luchando. Pa cambia e cuido mental na Aruba. Bonita. Pone un un modulo di soño na na lesnan na school. Si, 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 si. Tur caminda. Droomdagboek of algo asina. Aha. Ma gusta e soño Si. pa e pueblo conecta cu nan I, i djis soñonan. pa caba, e indigenonan, nan ta biba cu nan soñonan, e ta guia nan, e ta tur cos, e ta, e ta, e ta pasobra, pasobra e ta e guia di e Sofia. I na Afrika bo tin hopi ehèmpel di un tribo, kabes di un tribo ta soña ku ta bai bin un kalamidat, e ta hala ful e tribo. Ya, via soño e ta haya e I nos hendenan ta soña, ta biba asina promé ku e kolonialismo. Nos tin e Esaki ta e kos ku. E ta parti di nos herensia, bo E por ta e bisa. kaba. Danki pa rekorda nos na esei Sí. i Nos ta bai i hiba pa nos ta pueblo bek konsiente di einan. esei. Sí. Wow, hopi bunita. Mi no ta kere sa ki ta bai ta ultimo biaha nos ta bai topa i papia, pero mi ta hopi inspirá pa tur e informashon aki. Mi ta spera boso tambe. Pa tur esnan ku ta skuchando, nos ta gusta haya boso feedback. Kiko bo a pensa di e e topiko aki? Kiko a lanta den bo? Bo por manda nos bo bo komentario na YouTube of Facebook. I mi ke despedí di tur esnan ku ta wak nos awo vira via YouTube. Pasobra nos ta bai un rato den un un muzik ku ta dream music. Esei nos no logra papia di ki Dimitri ta pensa di e e dream music, I pero love it. he Ey. loves it. Ok, pa e brainwaves. Si, si, si. Ban, ban den dje. Ok, nos ta bai un tiki den brainwave muziek. Anto hopi danki pa skucha nos awe i ta huntu ku nos akinan na studio. Si bo ke skucha e muziek aki, bai riba radio of bai riba e website kanal 90 fm punt aw. I nos ta despedí ku hopi amor. I spera di konta ku boso sintonia otro siman djasabra akinan na Kanal 90. Hopi danki. Danki Shanti. It's wonderful. Hopi. Si. Hopi mes.